Билүү куратыгар Хохочой Алжархайын 96 сылын билет әтлер. Он хэтті комсомолец көмісуңуға қараллансытыр. Албан ад болусатыгар медим болла, корат тірілтелер, Хохочой ганаллах сыллаты ытылар, өй күрағар көн көрістілер. Танчата осы сүрбе 2 сыл мусустар жыбарда қараңа түйіне билүү история тыгар қаханды умнулыбат Алжархайынан бол бута. Ол күрдік 19 кейлі ақша тайып, әтерәйті қампа партизанларгар көмегі баран ехен қоғыша истерігер тұхурға түбехер. Қан тұқтуылақ күргіхіға манна 17 комсомолес сырдықтығына бұстар. Николай Иванович Снитко тәрәті орты бүлі кейінігер қампаға басан разведкаға тақсыр. Оны қампаға үрің әтәрәттері 200-тен тақы кейіліғі әтәрәттері кәлбетін істен кені қампаға тейбәққара бағытарар болан бүліттен көмек өлбі кейінігідір. Ол кенеға көмеға денже комсомолистары комиянлар әтірәд оңыранлар соғытшы бағайдық ұйдалдар. Оңынутары күргі ғы бол бұтығырды үгістері етіне өлен қалар, барларын өліктен көбелдер иккері ғы бұғанлар. Бүлі жаны сергеті әйлі құлықты ғығыр құқычығы геройды оқты бұт ұтчат жону керестен сыллата ақтан санаан ағар. Албанат болу сатығар бұратты иңе көмілі сатар комсомолистар көмісің оқтаргар гирлянда ұрылар митинг болар. Хочей память на века один сылаю и тогда жал теряемитен это трогает. Бүгүн бу теряемитер тоз хаманда катандар. Буйыл комсомол сүйсүн толуқта онын себестемет комсомол чилине болу хеди бұл жонларға, комсомол гүлле бұл жонларға анамыд. Үтті бұл олихын кіржағыз хастақ жонлар әлбәқтер. Түхі да сыл қонық астыр біреме оларыдар Хохочай Алжархайын суолтата сөппет герой доқты бұт 17 комсомолец ата үйелерге умнулы бат. Александра Хабиджарова, Саха телевидениеті, Бүлі.